Aha, pini son thot han kechomeji ke avelo. Pirthe thak ke ne helo kechome nai pule chipundet ta thanglam avelo. Alu, alu, ne helo alu, pirthe thak ke ne helo kechome nai. Lam nukla chipin dak raji ke kon baksi kechome ren manang ta. Ne bok bok le ve te nang ta chono chinilo bo. Alu angsi ke nang chobang ve nangphan ta. Ne bok bok kedo chot ajoine si nangphan ta nang kechobang kedo chot chinilo bo. Bok bok le ve te yar han na chono pu ke nang chinilo ke. Lam nukla nangtum jong hele chipin dak seta ne le ve te han kecho si chono chinilo bo. Birik pu ke chinilo bo. Birik le ve te jong he han chome thomkep seta chono chinilo bo. Lasi ne birik dotik ke nangtum ta han kechome ver pu. Birik ave pute nangtum han kecho ta lamsi athai lo. Lasi birik dotik ke nangtum jong hele chipin dak seta nangtum chipin dak yang yong. Ne birik le ve te han kecho si chono. Ok han le tun ta birik nangji. Ajar han le tun ta birik nangji. Chutney le tok ta birik nangji. Birik, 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 birik. Lasi jong he han chome thomkep seta birik le ave pute han kecho si chono chinilo bo. Nangtum chipin dak ada ta chipin dak yong yong chinilo. Lam nukla nangtum jong hele chipin dak seta ne harsun le ve te han kecho si chono chinilo bo. Nangtum jong hele chipin dak ada ta ne le ve te han ke kecho test se ve. Bok bok le chipin dak ta, alu le chipin dak ta, birik le chipin dak ta, nangtum jong hele chipin dak thomkep seta ne le ve te han kecho si chono. Alam abang ke karahi along ke ne helo second position keklo dun cheng abang lo chinilo bo. Jangchuklo det te komatlo keklo bo. Harsun si klo aphrangji. Nangtum mate ne si paphrang na. Lasi ne harsun le ve te ajar han along ta cho si chono. Lapen ke ne ke han along det de akevai ta nangchome nephan ke chinilo bo. Lapen ke chutney along ta dun, ajar along ta dun alo ne ke chinilo bo. Lasi harsun le ve te ajar han ta cho si chono chinilo bo. Nangtum jong hele chipin dak ada ta thanglam.